Leta twoyisaba kubumva, ca mbere kubumva, bakabatahura, hanyuma bakabashigikira, kuko ibi babikora mu ntumbero yo kunganira leta. Ishirahamwe Oricome ryaratunganije ihuriro ku mashirahamwe yigenga mu ntumbero yo gukoresha neza amafaranga ya leta. Icegera c'uwurongoye Oricome, Ntirandekura Juvenal, hamwe na Nsabiyumva Eric asanzwe ari umwigisha muri za kaminuza, bamenyesha ko hatunganijwe iyo nama mu ntumbero yo gukarihiriza ubwenge kugira umwimbu ushobore kugenda neza. Bashaka gutunganya ibintu bimeze neza, mugashaka yuko biba neza cyane gusumba. Niyo wambaye impuzu uyu munsi nziza, ejo uzoronda kwambara iyindi nziza cyane gusumba, sivyo? Barabitunganya namwe nkuko mubizi, barabitunganya, ariko ntihabura agasembwa nataho kari. Mugabo twavuga tuti ongera muduze rwose kugira ngo dushike muri ya mbora kazoza y'igihugu cifashe mu 2040, igihugu gitera imbere mu 2060. Niyo ntumbero yacu. Ni mu ntumbero yo kubahugura. Barabikora, ni je sinovuga ngo ntibari basanzwe babikora canke ngo babikora nabi, ariko ko vyatunganijwe n'ishirahamwe Oricome, bareka bitunganya bayitunganiriza amashirahamwe basanzwe bakorana, nuko babonye ko hariho bikenewe, ko hariho besoin kugira ngo babitunganye. Ni ukuguma bihugura, hajya kwiga no guhozako mu bisanzwe. Ati iyo nama ntiyatunganijwe ngo nuko abakozi badashoboye akazi, ariko bayitunganije no kubikora neza kubiriza ngo bifise akarusho kuko bituma umwenegihugu yoroherezwa. Mfatire ku makori nk'ubu, dufate bagiye bashoboye kwitunganya, bakagenda bagasaba leta ko yogerageza kugabanya amakori ku bitari bike vyangombwa bingaha mu gihugu. Ivyo bifise ingaruka novuga direct ku buzima bw'umunyagihugu, kuko uko amakori aduga niko ubushobozi bw'umunyagihugu bugabanuka. Uko ubushobozi bwo kugura, ico twita le pouvoir d'achat, bugabanuka, niko kubaho kwiwe guhungabana. Urumva rero ubwo bashoboye gusaba ko amakori muri bimwe bimwe vya nyamukuru bigabanuka, bica bigira ingaruka ku muguzi, umunyagihugu akashobora gusuma vyoroshe, hama ubuzima bwiwe bugashobora koroherwa, agashobora koroherwa mu kubaho kwiwe. Urumva birafatanye, birafatanye. Nico gituma bashoboye kubishikako, iyo bija hose ingaruka nziza ziza ku munyagihugu mutoya.